umwana avukanye ubumuga si umuvumo si umuvumo ni ibintu bisanzwe urumva uraza ukamuvuza kandi ukamushira ahabona kugira ngo abandi bakubwire bati yamara wogenda wogira gutya ukagenda no kuri senari canke n'ahandi harahari umwana yokira kandi abantu bagendana ubumuga n'abantu bafise ubwenge cyane bafise ubwenge bafise n'impano nyinshi cyane Imana iba yarabahaye rero baronse ukuntu bashobora kuba abigenga autonomie barashobora gukora ibintu bitari bike hariho benshi tuzi mu gihugu bateye imbere rwose kandi bafasha n'abatagendana ubumuga bakunzi ba Action Vibes TV iteka ryawe iteka ryanje iteka ryacu ukwemera kubyara ubuzima uyavuga mutabona ni mama Nyishu ndabaramukije rero amahoro y'Imana bane namwe muri hose mu biganiro byacu twarakoranye ibiganiro n'abagendana ubumuga butandukanye uyu munsi rero twagiriwe amahirwe adasanzwe yo kuba aho hantu hafasha abo bantu bagendana ubumuga murabona yuko hariho umupfasoni mwiza cyane imbere yacu reka tumuhe kaze aturamutse atwidondore atubwire n'ahantu turi aho turi karibu ndagize bwakeye ego ngaha mu kigo cyitwa Senar mu majambo yose ni Centre National d'Appareillage de l'Éducation mu Kirundi ni ikigo kigorora kikongera kikavura abavunitse mu ncamake n'uko twoba turiko turaganira nande madame Uwimana Elizabeth ari cegera c'urongoye ikigo ca Senar ego iki kigo ngo kiragorora kigafasha abagendana ubumuga none jewe nahinjiye naheruka kera hataraguka ariko nahinjiye mbona haragutse cane nabonye hari amazu menshi none ajya yose nayigororero canke hari ibindi bikorwa bikora bifasha abo bagendana ubumuga canke ibindi bikorwa kuko nabonye ari hanini gose mu ncamake aya mazu yose novuga yuko ari bijanye nyene n'ibyo by'ubumuga byo kugorora kubera yuko harimo amaserivisi atandukanye hariho nk'aha turi muri serivisi ya administration y'uburongozi hanyuma hakabaho na serivisi ya orthopedi ni ibijanye no gukora ibikoresho nsimburangingo nk'amaproteze amaorteze hanyuma hakabaho n'aho bagororera abantu ibyo bita kinesiotherapy hakaba n'uburaro naho haragutse hakabaho n'ibindi bisanzwe ibikoni urumva abari mu igororero hariho abaguma mu bitaro niko no bivuga kandi ni benshi turashobora kwakira abarenga ijana ku kwezi turashobora no gushikana mu majana abiri nibwira ngo ni byiza abantu baratanguye kumenya ngira ngo ico kigo iki kigo kandi kubera barabona ubuvuzi dukora yuko barakira iyo baje kwivuza barakira bakagenda banezerewe hanyuma akaba aribo bagenda bahayagiza iki kigo gikora gace bituma rero n'abandi baca baza kubera yuko ubwa mbere ntibasigukirwa neza icyo akamaro kabyo ariko ubu bose barabizi benshi barabizi mbega none gukira k'umuntu ubwo nibyo biba bivana na ryari agiye kwivuza ni byiza nk'izindi ndwara zose wumvise indwara ubonye urwarije ni byiza guca wivuza hakiri kare utarasinzikana cyane utarakongakara kuri ibyo ngaho ndabibajije kubera yuko nibwira ko amagufa y'umwana akiri muto byoba byoroshe kugorora gusumba amaze gukura urumva rero
duhamagarire abantu kwitura ico kigo hakiri kare. Haribuka ubuvuzi buri ngaha ni bwiza kandi dufise abakozi bita ku barwayi cyane barabitwararika gushika babonye ko hari ico bashitseko cyo kijanye no kubabukira kumva ko amagara yabo ariko aragenda neza. Naho ibyo kuvuga ngo umwana ngo nibo amagufa yabo aba yoroshe umwana ashaka harimo n'umugari bavuga ngo ikigoroba kikiri gito ni mu ngeso ariko no ku mubiri nyene nuko umuntu akiri muto nyene urumva ko binyaruka gukira ariko n'abakuze n'ukuri biragenda neza cyane kandi ngaha tuvura uburwayi buvuga bwinshi butandukanye. Ubu hariho ama-accident bashobora agize ama-accident baraza bakabashirira ko ajyamasima ibyo byose bakabagorora noneho hateye ibindi bita ama-AVC. AVC nayo ifata cyane abantu bakuze ego hanyuma ugasanga hariho bijya ndwara y'ubugaru abana batoye bavukana ibyo piyepo ugasanga ikirenge cyarahindukiye bijya byo babishikanye ngaha umwana bagakurikiza uko bamubwiye nta ngorane n'imwe mu mwanya mutoya abakize kandi ni byiza yuko uwo mwana bamuzana akiri mu myaka ibiri kuko gushika ku myaka 5 aba yamaze gukira neza ushaka kumenya yuko igeze kugera ayo mapepo. None aba-AVC mubafasha iki ngaha? AVC urabona ubusanzwe iyo idaciye yica umuntu usanga yabaye paralisi rero inyanuze baragerageza kubagira kine hanyuma igaca bihera. Nk'ibyo nibaza ko atari jewe jenyine usanga ari abandi bantu benshi batari babizi. Aha kuri senari burya nta muntu n'umwe ashobora kuvuga ngo ntazoza kumwivuriza ni kwa kundi nyene bavuga ngo umuntu ahebura ibitaro apfuye ahebura prizo apfuye naho rero ngaha ubumuga ushobora kuza umwanya wari wose kandi mucagura tubona bishe. Jewe ndatangaye kubera ko jewe naheruka senari mu myaka y'ibihumbi 2000 urumva ko mwateye imbere cyane kandi iki ni ikigo cy'igihugu kiratitwaraze kiraturungikira ibikoresho byose uko dusabye ibikoresho biraza nta ngorane. None umva ibitaro biratandukanye hari igihe batubwira ati biriya n'ibitaro bya leta biriya n'ibitaro bikorana na leta mugabo bitari ijana ku ijana bya leta biriya n'ibitaro vyigenga. None senari muri iyo migwi yose bija hehe? Ibitaro bya leta kandi harimo icyo bita rusosiyale cyane kuko turabakorera byose nk'aba bagiye mu buraro bararonka ibintu byose byanyemerwa babyuka kare mu gatondo boga amazi ashushe hanyuma bagaca bari mu buyi saa sita barabagaburira bakaba n'umwijoro bagafungura bararonka amashuka meza mbese yagoroye amashuka yo ngaha muri senari isabuni nabijya bikoresho nyine nkahajya mu bwiherero byose nyine barabahereza kandi ku giciro gito sinokwirirwa ndagakimenyaga umuntu yobibona ahageze. None ko ari ibitaro bya leta iyo abantu baje kwivuza nk'aba mitiweli barayizana hari ico ifasha? Mitiweli irakora nabijya byo kuvuza abana ku buntu birakora. Hama hari nk'ayandi ma assurance mwoba mukorana? Ayandi ma assurance ya baje tukagira na partenariat ku buryo bashobora kuzana nk'amabombe bakabuza abantu babo ntagorane. Nibaza ko nabyo nyene biri mu kuba bataramenya ko ivyo bintu bikorwa aho hantu. Ntibabimenya ugasanga nyene hariho n'abaza kwivuza bakavuga ati twebwe tuva muri iki kigo kiniki bazoturihira nta ngorane mugabo kubera ko tutaba dufitanye partenariat biratugora kubavura kubera yuko hari igihe usanga utawuronse uwo wishyuza kandi burya mu bisanzwe aha ni byiza yuko abaje kwivuza batanga uburyo baje kwivuriza kuko ubwo buryo nibwo buca bwongera bugafasha bari mu buraro. Bakunzi ba Axia Vibes TV abantu mwese mushobora gushika kure abantu muzinanye n'ama assurance abantu musanzwe mukoresha ayo ma assurance murumva yuko
haracariho intambwe yo gutera. Sena irabahamagarira kuza kugira na partenariat ko murafise abanywanyi muvuza, kandi twanavyumvise deja nk'iyo AVC urumva umuntu namenya ejo canke ejo ushobora kuzubona vyashitse umunywanyi wawe ntashobore kuronka ingene yivuza. Rero turiko turahamagarira ama assurance, murumva ko nanje ntangaye ndabimenye ngaha. Turiko turahamagarira ama assurance muze mugirane partenariat na Sena kugira ngo abanywanyi banyu bashe kuronka ingene bivuza. Hama turahamagariye abantu bose baba bafise ivyo bibazo, abatinya. Hari umuntu yibwira ati none mu ntara ya Gitega ndi mu yindi ntara ninajayo biragenda gute? Mwumvise ko hariho n'uburaro kandi ko navuga ngo biri abordable biciriritse. Rero ntimusubire kugumana abantu banyu mu nzu, baba bana canke abakuze, mubazane wawe vyo kwanka wagerageje. Wawe vyo kwanka wagerageje kugira ngo nyene worohereze umuntu. Kandi hariho umuntu agumana ubumuga mugabo bitari atobugumanye, ari kutamenya. Rero none ganyakuba mudutembereze rero tugende kuraba handi bibera, twereke abanywanyi bacu, twereke abo bantu bafise abantu bagendana ubumuga, ntibagume babagumiza mu nzu. Wana kera hari ibintu twavuga ngo none ivyo iwacu mu Burundi ngo bishobora mugabo urumva ubu nabo hanze basigaraza kwivuza nivyo ibihugu twegeranyeza Kongo na Tanzania baraza kwivuza kandi bakaryoherwa ko bagiye bakize. Urumva hano nk'abaza no gusiga abana gaha baje kubagoroza bagaruka bariko bararira babona ko abana babo bakize ama emotion akabafata. Murumva yuko twahiriwe, mumva ko twateye imbere. Nta mpamvu yo kugumiza abana muhira, nta mpamvu yo kwihinyisha. Ufise ikibazo wo kwishikira ukwishikira. Hari n'ikindi nashaka gukebura nko ku babyeyi. Umwana avukanye ubumuga s'umuvumo, yasumuvumo ni ibintu bisanzwe. Urumva uraza ukamuvuza kandi ukamushira habona kugira ngo abandi bakubwire bati yamara wogenda wogira gutya ukagenda no kuri senari canke n'ahandi harahari umwana yokira. Kandi abantu bagendana ubumuga n'abantu bafise ubwenge cyane, bafise ubwenge, bafise n'impano nyinshi cyane Imana bayarabahaye. Rero baronse ukuntu bashobora kuba abigenga autonome, barashobora gukora ibintu bitari bike. Hariho benshi tuzi mu gihugu bateye imbere rwose kandi bafasha n'abatagendana ubumuga. Murumva yuko nta kamaro ko kunyegeza, ntibiteye isoni, si icaha, nta kosa mukama yabishimye gutyo nyene guca aho hantu. Kandi aba afise ico yamuremeye n'ico ashaka ko akora hano ku isi. Burya umuntu wese arafise gahunda ituma abaho. Rero turahamagariye abavyeyi muri kunyegeza abana, ico kintu kirakomeye cyane. Baca umugani mu Kirundi ngo uja gukira ingwara arayirata. Rero ivyo muvuze nivyo kenshi biba, ugasanga umuntu kubera kugira isoni yavyaye uwo mwana aciye munyegeza, ugasanga nta n'umuntu n'umwe. Ingo zitandukanye ugasanga nk'abantu umugore n'umugabo kubera babonye ko babyaye umwana mugaye bigaca bivamo intandaro y'uko bahukana ibaze, bakabona ati twese nshobora kubyara umwana ameze uko iwacu ntibimeze uko. Ugasanga biravuyemo n'ikintu kirekire cyane cyo kumva ko botera intambwe. Mbega ngaha muri Sena nk'abo bantu baba bafise abo bana barafise, murabaganiriza bakagira nka séance gusigurirwa canke guherekezwa. Jewe nabonye kera umugera wa sida ukiza cane, hari umuntu yagushikira ukabona umenga yarihebuye birarangiye, ariko yagenda muri ya association agasanga y'abandi yagaruka kubwira ngo mugabo bwabundi, kandi akagaruka ubona asa neza yariyakiriye. Rero nibaza ngo ico kintu cyo kwakompanya ni ikintu gikomeye cyane, kubera gituma wa muvyeyi ataha yumva ari mu bandi,
agataha yumva ati bwa wundi hariho abo dusangiye canke rero n'abandusha kuko nibwira ngo bavyeyi bamaze gushika muri Sena nibo bazodufasha iyo kuko urabona mwebwe ntimushika kure mwebwe mwakira baje mugabo mu kibano iyo aroye nibaza ngo bagiye bavyeyi nibo bazodufasha kugira ngo abandi babana babegereye babubahure abashingira intahe amuremeshe amubwire ati nanje byaruko nanje nagiye aha nico gituma woza rero turishimye cyane turishimye ko ico kigo kihari umuntu duheruka kugirana ikiganiro agendana ubumuga yambwiye ngo urantangaje bakora ko kenshi abantu ntibaduha ijambo abantu ntibaturondera ngo bama babona ari abantu bamugaye ariko umuntu amugaye ni nkatwe twese kandi ubumuga ni jusqu'à la fin ukiri umuntu uba uriho ntushobora kumenya ejo canke hirya ejo ushobora ubumuga bwo ku mubiri yego hari ubwo mu mutwe rero nabwo nibwo bukaze cyane yego ubwo hari ikigo ngari Gitega kibakira aha nyene Gitega ku mutwenzi abana bateye ubwoba baravye kuko ni mu mutwe nyene kimwe baba bazi kandi ubwo nibwo bumuga buba bukomeye cyane yego umva duhiriwe duhishije n'ico kigo kirahari ncamubwiye n'uwagenderera ko n'ico kigo kihari rero urumva ni vyiza cane no kuvuga ngo birabungurana imbere y'uko rero tuja kuraba abo bantu yose akabaza none Sena nta mugambi yuko izoja ahandi hantu mu zindi ntara turiko turindira cane kuko urabona nk'ubu intara zigira ziri zitanu twiyumvira yuko bikunze dushobora gutangura gushira no muri izo ntara zindi ikigo nyene kikagira antene kuko abakozi bo turiko turabaronka aho kugira biramutse bishitse bigakunda tuca tubarungika yatangora mbega abantu bakorana na Sena baba bize ibintu particulier baba bize cyane ntabwo haza uwize ibyo ari byo byose cyane muri ibi byo kugorora aba yarize ibintu byo bya kinesiterapi hakaba hariho rero n'abandi bize ibintu bya orthopedi mugabo rero abo ba orthopedi ni bake cyane mu Burundi ico nagira batanu gusa ahangaha kuri Sena hari umwe hakabaho rero abandi rero baba aide mugabo uwo umwe aragerageza kubaforma babandi bakaba bakapabure ko bakora ibintu bigize baragira umuntu bararonka amaformation abantu hanze baragenda kubyiga barabinonosora rero mu bisanzwe twavuga ko ari intambamyi dufise yuko tudafise benshi bashobora gukora ibikoresho by'ibikoresho mugabo urumva yuko biteye ubwoba igihugu cose tukaba dufise uwo orthopedist umwe agira ivyo bintu nga mu kigo mugabo urumva batanu baracari bake ni bake cane none nta aco musaba bavyiga hehe bigenda gute ubwo ngaho iwacu ntivyoshoboka asaba yuko bishobotse naha iwacu iryo shure ryoboneka gukora ibyo bikoresho ko birashoboka n'ubu twebwe n'ababikoramo duca tubarungika bamwe mu maforomasiyo yo kubyiga muri Tanzania muri Tanzania hari ishuri ryabo rero aho ko hari ishuri ryabyo ntabwo birashoboka no ngaha mu Burundi ko byaboneka basi abo bo muri Tanzania bakaza guforoma abo ngaha kandi uca usanga bigenze neza ni akamaro turiko turatera abari hejuru abari mu nzego abashobora gushikana ijwi kure murumva yuko duhiwe duhishije niko navuga muri Tanzania ni hafi bigiye muri projet niko jewe no kuvuga mu mugambi bakavyiyumvira ko kurya aho raboneka amaburse yo kugenda hanze kugenda hehe nibwira ngo leta irashobora kwenseramwe ako kantu kavyiyumvira hakabaho ayo maburse yaboja kwiga ivyo bintu kuko urumva ni ikintu gikenewe kuko urumva uwo umwe arashobora kugenda canke agatambuka
urumva birababaje kubona umuntu yavyigiye atawukihari hagaca hasigara hakora babandi bari forme de toutes les façons biratandukanye kuba warigiye ico kintu vy'ukuri no kuba wabaye forme kuri terrain haba hariho agatandukaniro rero abatwumva abashaka kudushikanira rino jwi kure turasaba leta yuko nico naco mu vyigwa yo kitwigira kugira ngo basi hataraboneka iryo shuri ngaho iwacu mu Burundi baturungikire abantu baja kuvyiga bakunzi bacu mugumane natwe uburo tugiye gutembera hahandi tubone vy'ukuri ko ayo ma service ahari ntibibe ibintu vyo mu kirere mugumane natwe abakunzi ba Action Vibes TV turacari muri Senar twashatse rero kugenda kuraba ingene bigenda mu yandi majambo mbega umugwayi ashitse n'umugwayi ashitse muri Senar bigenda gute circuit du malade mu Gifaransa reka rero uyu mupasoni mwiza cyane ari imbere yacu atwidondore hama adufashe atubwire mbega umugwayi abashikiriye bigenda gute. Murakoze jeni kwa mpagaritse Akiyane nabonjeje cyo kwakira umugwayi nyene kuri akeye umugwayi ashitse none yasigiye ngomba mvuga bwa mbere yuko abagwayi basuzuma kwa kabiri no kwa kane iyo misi ya consultation cyo kubona muganga kuri iyo misi umugwayi ashitse aratonda ku numero ya mbere kuri akeye baratondekesha ibyo bazanye bagashika tukabakira turababaza ico bakeneye muri make ari uje bwa mbere tukabimenya ari uje yari yaraje naho nyene tukabimenya hama tukaraba mu mashine ko warasanzwe aza ari enregistré ko yanditse tugaheza rero tukamurungika yaja bivanye n'ivyo tuvuganye nawe turaza kumwumviriza hama tukamwandika dukoresha ngaha logiciel yitwa Open Clinic iradufasha no muri interconnection ko yagiye naho twamwakiriye tukamurungika mu service yategerezwa kujamwo baca babibona mbega ngaho hariho cas des abandons mu bisanzwe ibintu by'ubumuga ibintu by'abagenda mu bumuga n'ibintu bisaba ubuvuzi busaba umwanya muremure yego kubera ko bisaba umwanya muremure hari habaheba kubera kurambirwa bakarambirwa n'uwo mwanya bagaheza bagaheba hariho n'abaheba kubera ko ari ikibazo c'uburyo kuko abana bari munsi y'imyaka 5 bavugwa ku buntu umwana rero amaze gushikana imyaka 5 aca atangura kuriha gaca usanga n'aya mikoro yacu biranse gaheza n'agaheba kubera iyo mvu ari naco gituma ngira ngo twohanura abavyeyi kuza kare kugira ngo basi ya imyaka 5 izoshike haraho ageze cyane cyane wewe ko tuhanura abavyeyi kandi n'abandi bo ku mahopito ico bidufashamwo yabonye ko umwana avukanye akantu katameze neza yo mubwira akagenda akaruhuka gatoyi mugira nk'inkwizibiri kugira umuvyeyi aremerane hanyuma akamwandikisha mu ikomine agacamuzana kuko bitanse iyo myaka 5 igera guhera yakize neza abana b'ubugaru bobo barabashikana ku myaka 2 barakize neza uwo mwana ntamenya nuko yigeze kugira ubwo bugaru umurindiriye agakura bica binagorana no kumuvura none nk'ubunya ayo maka ya abandon mwebwe murabibona bon chaque fois genre umuntu mukurikirana murabaha amahandeve mubaha amahandeve nk'abo abafise ubugaru canke ibitege bavura kundwi bari habo bashirako amasima kuvuga atagarutse barabibona katagarutse hoba hariho système de suivi kugira ngo mumenye uyo muntu mbega yahagaritse kubera iki iyo duhuriranye n'umuvyeyi afise telefone kuko hanyuma badafise amatelefone bashaka gutora iyo afise telefone turamutelefona tukamubaza
hanyuma iyo dusanze ari bishoboka aragaruka ngabo hari ibyo tuba tudashoboye kuko usanzwe yafise aho igarukira ibaza rero yuko aho ari ugutera akamo administration surtout kugira ngo kugira ngo ibafashe mukorane na administration ubundi dusanzwe dukorana administration canke aba CDF CDF iradufasha muri orientation canke ikadufasha kuzana canke gufasha abo bantu byanse ko bavuza umva haracyariho intambwe yo gutera kugira ngo abo bahagarika surtout kubera uburyo urumva ari uba yavyifuza mugabo ubwo buryo bukamurimita si administration yanyene n'amamitualité abantu basanzwe bafise amamitualité boza baraza kugira dukorane ko navyo birafasha biraremurura gatoyi umurwayi hanyuma iyo yindi minsi ntavuze kuwa mbere kuwa gatatu no kuwa gatanu baba bariko baragira ivyo bita ubuvuzi ngorozi kinesiotherapy urumva rero umurwayi yashitse muri akeye banywanyi bacu muratwihanganira akeye ntitwamugiriye mu biro ngo muhabone kubera yuko hegeranye na ateli bariko barakora ntitwari kubatesha imirimo nivyo ari gukunda yuko twumvikana nico gituma mubona twamuzanye muri koridoro hanze umumva umurwayi aravuye iwanyu muri akeye acaja he ari ryambere aje abwirizwa guca aja muri consultation acaja kubonana n'umuganga akamwiganira ingene bimeze yari utariha yari uriha mu gatubanza kwigucisha kontabilite kuri iyo consultation ari uwari asanzwe aza naho turaraba mu mashini idasanzwe akorerwa canke nawe nyene tukavugana tukumva ibyo iyo twumurungika agaca agenda bivanye na service cyane avuye muri consultation rero niho avuye muri consultation asubira kugaruka kandi kuri accueil turaba ibyo bavuganye n'umurwayi ibyo bavuganye n'umuganga tumurungika muri service yo kumufasha ni zingahe izo service ni mbere yuko ya consultation twoyisimba izo zindi service hariho ya soin la service de soin ijejwe ubuvuzi muri rusange igizwe n'ibisata bitatu hariho ico ca kinesiotherapy hariho orthopédie hariho na production de tricycle abakora bya bindi bya bikinga abarwayi bagendera hariho service ya radiographie aho bagenda kubafatira kubagira abafoto ego hanyuma hariho service ya hospitalisation aho abarwayi bagenda aho barara hanyuma turafise na service rejejwe vya recouvrement okay nibaza ngo recouvrement turayisimba consultation tuyisimbe twoja kuraba ayo yandi ma service aho bakorera ibyo bibafasha nibaza ko ari byo twenteresa cyane gusomba ibindi kubera no munsi musanze atari umunsi gusuzuma abarwayi bandanya tugenda muri service ya kinesiotherapy yego service ya kinesiotherapy yabonamo imico ibiri hari havurirwa abakuze havurirwa abana okay rero tugomba tugende abakuze
banywanyi ba Action Vibes TV twababwiye yuko tuja kuraba ayo maserivisi batubwiye ko bafise ntiduhave dusanga atari byo. Rero aha mubona turi muri salle ya kine y'abakuze, murabona yuko bariko barakora, murabona ko bya byuma batubwiye bihari byo gufasha abagwayi ari ukuri atari kinyoma. Ubu rero tugira tuganire n'umwe muri bo akanya gatoyi gusa atubwire. Ni sawa? Mworamutsa abanywanyi bacu. None ko sanze uri ku kantu kameze nk'agakinga, ako kantu kavuga iki? Agakinga ni igikoresho kimwe bakoresha kugira ngo badutunganire. Akakantu k'agakinga ni igikoresho kimwe mu buryo bakoresha kugira ngo badutunganirize ku ngorane tuba dusanzwe dufise, kugira bashobore kutuvura. None wewe watanguye kukajako ryari? Je natanguye tariki 23 z'ukwa gatatu. Gusa nari nagize ikibazo ndahagarika, nari nafatiriwe ariko ubu nari nagarutse kubandanya kubera ko nabonye bingirira akamaro. Yego biramvura rwose ku ngorane nari mfise. Nico gituma naho nari nafatiriwe nashimye kugaruka kugira ngo nshobore gukira neza. None wari wabaye amamo nari narigeze kugira akisonga kuboneka amaguru yose, haragera igihe bisa n'ibikitse ndamera neza mugabo birambyuka, nongera ndagira ikibazo cyo mu mugongo. None usanzwe uba mu ntara ya Gitega? Je nsanzwe mba ngaha mu ntara ya Gitega, aha nyene muri komine ya Gitega. None uhanuye iki abantu bashikirwa n'ingorane canke bagendana ubumuga mugabo bakaguma muhira? Jewe ico nohanura abantu bafise ingorane zikeneye kugororwa bokwisura ikigo Senari kubera ko gifasha abakuze, kigafasha abakiri bato, kigafasha abantu b'imigwi yose bafise ibibazo bikenera kugororwa. Baba bana baba bakuze baradufasha kandi biragenda neza. Kuko nkaje ubwa mbere nkigira isanganya sinari nzi yuko vyokenerwa ko nzi, nageze kuza mu nyuma kandi nabonye hangirira akamaro gusumba. Banywanyi bacu murumva yuko rero byiza atari kuguma muhira, ahubwo byiza mwoza mukitura ikigo Senari kubera ko muravyiboneye namwe ibikoresho barabifise birakwiye. Rero muze mwiture ikigo Senari kugira ngo kibafashe koroherwa. Murumva uwo tuganiriye twatwibwiriye yuko byamufashije cane, yari yarafatiriwe mugabo ahisemo kugaruka kubera yuko bimufasha cane gose. Rero mugumane natwe tugume tugenda mwaca kigo tuhabatembereze mwe mutashoboye kuhashika kugira ngo bikunde uwufise uwo yohazana, uwufise uwo kenera izo serivisi zo muri Senari azohaza. Banywanyi ba Action, aha naho ni muri salle de kiné y'abana. Nibaza ko mwumva n'abana bariko bararira, ubwo murabona ko ari salle nziza, urabona ko naho nyene bafise ibikoresho bakoresha bifasha abana, bisamaza abana, ibikoresho bitandukanye. Donc une salle de kiné pour les enfants.
Nanega muvyeyi uyo mwana wawe amaze igihe kingana gute umuzana? Nashise hanuna. Uri Murundi wewe? Oya. Uva hei? Mkongo. Tunaweza kuongea Kiswahili? Uliwakaye hii centre ya Sena? Bali adresse hayo. Bali ku adresse hayo. Ba Kongomani? Hapana, wengine ba. Huko dada mmoja wa Kirundi mwenyewe aliniadresse. Anaishi hapa Rumonge. Alikuadresse akakwambia aseme hapa wanafanyaka watoto wanyorosha miguu. Unakuwaka Kongo ngambo gani? Nakuwaka Kongo Fizi, zone ya Fizi. Sintayua hata. Sintayua. Haupayui? Sasa unaona Kongo hii zone ya Uvira, kutoka zone ya Uvira unaingia zone Fizi. Sasa wewe unaona ukirudia kwenu Kongo utatafsiria wengine watu, utabambia kama hii centre ilikusaidiaka? Ndio, nikipata uponyaji na inafika kule nikubaelezea wengine. Gisi ulikuyaka, gisi mtoto ulimfikisha hapa na gisi unamuona leo, unaona kuna tofauti? Patana na gisi alikuwaka kule kwetu, alikuwa anasimama. Na akisimama anaanza tingizika. Kwa leo anakamata kitu, anasimama. Hata mwa hii nani hii mavima ya lupango, hapo anakamata anaanza jitembeza yeye peke. Pamoja na Mungu labda anaweza saidia. Sasa uko na watoto wangapi? Watoto kenda. Nauliza juu inakuwa ngumu kutoka kunyumba, unavuka, unaacha wale wengine watoto kunyumba na kukua na huyu. Unaona siku zote watakulomba za kubaki hapa, utaziweza? Sijajua kama wanaweza niambia mwezi mmoja naweza kuvumilia. Kama ni nyuma ya mwezi mmoja labda tunaweza angalia tu. Mimi shabaha yangu nione kama mtoto atapona. Yaani ni kwanza kuwazia kama inaweza kuwa baada ya miezi 5 ya mwaka ya nini. Unasikia una nani? Uko tayari kusubiri hizo siku zote? Mwaka? Papa. Si mpaka uone mtoto anaenda, sio kama unasema kuna nafuu. Anaanza kamata na anaanza tembea yeye peke. Sasa mwaka unafikiri ni kitu kizima kushinda maisha ya mtoto? Mwaka haina kusema ndio cha muhimu kushinda maisha ya mtoto. Vile vingine sasa. Vile vingine ni vya wapi sasa? Vile vingine, vitu vingine. Unaona hii dunia nayo inafaa mtu aitumikie. Akimbie watoto, labda makuta kuwatafutia. Lakini mimi ningekuomba ukaze, usikilize benye batakulomba, usikilize benye batakwambia ufanye. Juu cha kwanza umesha kifanya na wewe mwenyewe umesema unaona kuna nafuu, kuna maendeleo mazuri kwa mtoto. Chenye sasa mimi nakuomba ni kukaza roho. Nakuomba Mungu akusaidie, akuweke nguvu. Juu mtoto naye aende vizuri, mtoto naye atembee sawa vile wengine. Unaona kama vinaweza wezekana. Na hivi vya hapa sio kusema ni siku moja, siku mbili, mwezi mmoja. Piko benye binakuwa na mbio na benye binakawia. Sasa ni kujikaza. Ni kujikaza. Pamoja na Mungu. Basi utauliza kama hawezi kumubakiza. Kumwacha. Unakuwa unavuka unarudia kumtizama.
Pale bila haviwezi kuwa probleme kufatana na hali yenyewe angaliki nayo siwezi muacha. Vumilia kwanza. Nikiona sasa naanza kusimama vizuri, labda kukamata kitu vizuri, tu ule utamwacha, unajua kama hata abakia nasumbua wengine. Na nikuuliza hapa kama hiyo inaweza wezekana kumwacha afu naenda. Nikuuliza kama vile vinaweza wezekana. Vinaweza wezekana. Tulishaka depuis nilifika hapa vile tuliviongeaka, nikauliza kaka yake, akasema vile haina problemi kama vile inaweza wezekana, hakuna shida. Mama yake akingali? Mama yake ingali. Asante sana kwa kutuongelesha. Sawa. Banywanyi bakunzi ba Axiya Vibes TV muratwihanganira murumva ko twagiye mu rundi rurimi ariko ni kubera yuko uyu mugenzi wacu ava mu gihugu kibanye kandi murumva yuko biraryoshe. Murazi ko bari batubwiye ko n'ibihugu bibanye batanguye kuza kwivuriza hano. Murabona ko duciye turonka n'uwo mu gihugu kibanye yaje kwivuriza hano. Mugumane natwe bakunzi ba Axiya Vibes TV. Turacari muri Sena toujours dushitse ahantu hava menye ingene hitwa. Reka tubaze uwo tuhasanze atwidondore atubwire n'aha hantu tugeze hariho. Jewe nitwa Habyarimana Simon, ndi umukozi ukora mu ruganda rwungura ibikoresho bari mu mwuga. Hano afise n'umwana afise ubumuga ari bita ibitege. Ubu yaragorowe rero, ubu aragorotse kwishura akantu kitwa shigikirangingo. Kitwa shigikirangingo. Kana kumwana. Ngaho hantani zakoze ziriko zirahoba zihari. Cyangwa gukora abana. None utu natwo mbona nuduki. Utu kimwe n'utundi nuko tadukata turacari mu bintu dukorera ko dukorera tumaze kumupima umwana. Dukoresha isima. Bakuramo turacya kwiba isima twabonye aho twaciye amwaciye. Tukaberetse isima ya habira bihari ya tera. Ya tera nito kubish lo ni ta negatif. Negatif rero ukora mule positif. Positif niki ya kibaye. Ukabipata forme ukagana agisi bapimye. Uwa mwapimye umwana. Dukoresha ibyo ubonye vyera. Yego. Rero ko gupima ku mwana. Twita muze mule positif. Hanyuma tutwara mu ifuru izi plaque. Mu ntango kiba kimeze gutyo. Yego, mu ntango bifanye. Okay. Nizo dufata, tukata. Tutwara mu ifuru mu myaka hirya. Tutwara izo zana izindi. Hiyo sarakatwa. Urumva ibi inya biva mu ifuru bimeze gutya. Indani haba harimo ya muri negative. Urabona ko ariko rakata. Yaba kuremo aka. Ne ikubana. Ciye n'abana. Zika kwa shishanje z'abakuze. Zira hirya. Iyo umuhakuzi. Ngo umuhakuzi. Twita amaprotese. Tubyita insimburangingo. Yaho takuvura wese. Ndavye rero umuntu tumukorera kundi akoresha. Dukoze ngaho.
turakora n'abantu n'abamugaye amaboko turakora akantu kafasha ya extension kugorora ikiganza hanyuma hariho n'abandi rero usanga bafise ingorane z'amagufa igufa ryo ngaha iryo ngaha rirarika cyo tumukora akantu hafi ya orthèse imufasha ko ngaha aho habicara aha kubaka tuguru so kwa hasi hasi atagenda mukere ngo adashaje igufa riho kurika nakora n'ibintu nafase ingwara y'umugongo turakora cyo bita corse iki rero ni ifata umutumba y'umwana none uwo mugongo ufise ingorane nyabaki aho usanga ingorane hamwe igufa usanga imeze nka ce igiti cyo mugongo imeze nka ce cyangwa imeze nka S none iyo corse iramufasha rikazosubira rigatumbera neza akiri umwana mugabo amaze kuba umuntu akuze ntibikunda mugabo naho aba akuze ubwo ntibimufasha kutaguma babara yego bifasha kutababara kiriya kimashini mbona hariya none nashoni aho bakorera ibirato n'imashini ishona ibirato bagenda mu none ko mbona hari nk'iki inya mugabo mu bisanzwe iyi mashini ni ikora ibirato by'abagendana ni imwe mufise none nibishika igapfa twasaba abafundi bayikora gaje numva umengo byoba byiza zibaye zibiri yego barabisabye tutabibereka ko bashobora gufasha hariya naho ni mu kino atari gusubira ahahindurira ibintu bifasha abantu gutambuka amabekiye n'amakanda amabekiye murayikorera ngaho ari kanda kanda ifasha zifasha abantu bwije bakorera tujyaha ibyo tuma bibafasha gutambuka bene neza tumukorera bekiye agendera zimufasha iyi niyo mukuboko niyo bita kane angireze kandi izindi zo mu kwaha none mbega bekiye na kane bitandukaniye kuko iyiye bekiye ishika mu kwaha kandi nayo niyo yindi ifata kuri kuboko okay no kuri nanje iyo tandukaniro nayo narinzi nje gusaba ngira ngo nopfuye ibyo mvuze yego none gamo ibikoresho jewe ndabona birahari mbega harabaho guhindurirwa ibikoresho oya mushatse kuvuga ibi bikoresho mukoresha nk'ubu bakavuga bati kijya gikoresho kirashaje barabihindura turabivuga ibintu birashaje bishasha kandi ikigo kiragerageza kubirondera dufasha mu marekipere ibisigarira byo bakoze
none utwo tuntu two munsi mudukora muri matière yayo ya yindi mukora mu maorthèse mbega none ayo makane n'amabekiye mukorera ababituye gusa canke hari izo mukora zo kugurisha ku muntu wari wese yifuza iyo ibikoresho bihari ibikoresho bihari turashobora no gukora izo dushobora kugurisha ku bandi bose ko ni regrable urashobora kuziregera ku muntu ngena yego ibikoresho bihari rero kandi dukoresha n'abandi ngabo kubera ibikoresho turabashimiye cyane rero murakoze kudutembereza murakoze no kwereka abanywanyi bariko baradukurikirana barabonye yuko bya bintu directrice agent yatubwira zitari inkuru ariko ibikoresho byose birahari murabona yuko banavyikorera ngaha rero dusozereye kino kiganiro tubasaba ngo nimusubire kuguma muhira ntimugumane mu nzu abantu banyu bafite izo ngorane bagendana ubumuga abagize accident murabona yuko muri Senar by'ukuri baragerageza ibikoresho birahari ababikoresha barahari nibwo hakiriho intambwe ariko murumva yuko utoguma muhira woza ukirabira ukagerageza kandi mwabonye yuko n'abanyamahanga batanguye kwijukira ikigo cacu rero turahamagariye abantu bose mufite ico kibazo abantu bagendana ubumuga ntukijirirwe ntukiyugarane ugerageze naho ubwo bumuga batabukuraho mwumvise mwabonye ko hariho ibikoresho kandi hariho ibintu bishobora kudufasha hariho insimburangingo nk'uko babivuze n'ikigamuta mbere ngo hari ibyo bita insimburangingo kubera yuko ingingo zitaba zikiriho hariho n'ibyo bita nshigikirangingo kubera yuko izo ngingo ziba zitameze neza rero nizere yuko abantu bafise ico kibazo abantu bafise abo bana abantu bafise abantu bagize insanganya mwavyumvise yuko n'abantu b'amavese ari karibu kubera yuko barabafasha bakabafasha amakine bakabafasha n'ibindi byose rero twibaza yuko kino kiganiro kizofasha abantu benshi wewe uravye kino kiganiro udufashe kugipartaja udufashe kugishikana kure kugira ngo abantu bagendana ubumuga boroherwe mu mibereho ya misi yose shalom shalom